Hoki mai anō ki te karere e te iwi, Peeni Hēnare Ōrini Kaipara kei konei e kōrero ana mō te tūru o Tāmaki Makaurau hei whakakapi ake. Ko tēnei mea te whakataukī, he mea nui ki a tātou, hei ārahi i a tātou, hei tohutohu i a tātou. Ki a kōrua tahi tēnei, he aha te tino whakataukī ka noho tānga manawa nei ki a kōrua haere ake te wā, ao te pō, pō te ao, ka whakaaro ake koe ki tērā o ngā whakataukī? Orini. Ko te whakaiti te whare o te whakaaronui. Ka pai, ka pai. Nā Te Wharehuia, nē? Nā Te Wharehuia. Āe, i te mea e hāngai pū ana ki a mātou o Tūhoe, nē, ko tēnei mea te hūmārie, e ita ana i roto i te toto, nē, i te wairua katoa, nō reira. Ka pai. Penny? Ko te reo te kākahu o te whakaaro me te huarahi ki te ao tūroa o te hinengaro. Whū, ka mau te wehi, kōrua, kei a kōrua, rawe. Uaua, nē. E mihi nui ana ki a, e, wah. Kāre au i te pīrangi ki te pōti waimarie, well, Me kei roto, pōti koe. kei roto au i, i, i te rohe o te waiariki, nō reira, kāre aku mana Ka pai, pōti ka ki pai. tēnei takiwā. Engari e mihi ana ki a kōrua, kia kaha, kia maia, kia manawanui, haere ki te Koroneihana a tērā wiki ki te Tika. whakatā, i te mea kua mahi nui kōrua i roto i ēnei wiki nei ki te kawe i ā kōrua kōrero ki mea wāhi, ki mea takiwā, ki mea kaupapa e mihi ana ki a kōrua. Waimarie te ao Māori, ko kōrua kei te tono i tēnei tūru, waimarie a Tāmaki Makaurau. E mōhio ana tātou a tērā wiki ko te Koroneihana. Ana, ko ō tātou whakaaro katoa, ko ō tātou tinana katoa kei reira a tērā wiki. Nō reira, akene pea ko te wā whakamutunga tēnei e kōrero ai kōrua mō te tūru o Tāmaki Makaurau i roto i tētahi horopaki ōkawa pēnei i tēnei atamira pāpāho rānei. Nō reira, he aha ō kōrua kupu whakamutunga i mua i te hikinga o ngā mahi nei, te haerenga ki, ki te Koroneihana? Te wā whakamutunga tēnei e kōrero atu ai koutou ki te rahinga o Tāmaki Makaurau. He aha ō kōrero whakamutunga o Rin? Tēnā koe. Ā, kia whai i te ia o ngā kōrero e whakatata atu ana tātou ki te kauhau tuatahi a Te Arikinui, ā, Kuini Ngāwai Hono i te pō, engari e kore, ā, ngā mahara Ā, ngā whakaaro e wareware i tō tātou Kīngi, i a Kīngi Tūheitia nāna anō hoki te kōrero, Tākiri tū te kotahitanga, tākiri tū te mana Māori motuhake, nō reira, ā, Tāmaki Makaurau, kua tae te wā. Kua tae te wā, kua pakeke, ā, tātou hoi anō e pakeke ana, ā, te noho a te Māori i runga anō i tōna anō whenua, āe rānei, e tae, e pai ana tērā ki a koutou, āe rānei, e hāneanea ana tō koutou ao, ki te kore, me pōti. E puta ki te pōti, anei te tokorua e whaka, e hiahia ana ki te whakakanohi i a koutou, engari, kotahi anake te tūru. Anei tāku ki a koutou. Me whai hoa, kaha, tō tātou tungāne ki roto i te whare pāremata, āe, he hoa ōna, engari i tēnei taha i te waka o te Pāti Māori, e rima ngā, ngā tōtara haemata kei reira, ko te tokoono ko tēnei e kimi ana i te tūru, ehara i te mea mōku anake te painga, engari mō tātou o Tāmaki Makaurau kia toa katoa tātou i roto i te whare, kia kotahi te pōti ki au, Ka uru māua tahi. Tēnā koe Penny. E hoa, tuatahi ka tangi tonu ki a Takutai, te rirotanga atu o, o Takutai ki te pō. Ā, tahuri mai anō ki a tāua te hunga ora, ki a tātou te hunga ora. Hiahia ana au te mihi atu ki tōku tuahine ki a Orīni, ā, me te kī atu ka kotahi nei te waka o Mātaatua i a māua tahi nei. Ā, ka mutu, e hoa, Ko te hiahia kia kapo ake i te kōrero, ana, ko, ko aua taumata rākau, koina te hiahia kia hiki ake a Tāmaki Makaurau ki te huihuinga o ngā manu. Mihi nui ana ki a kōrua. Kōrero koe mō Mātaatua e whakahonohono nei i a kōrua ki a kōrua, otirā, tātou ki a tātou, me te, me te kōrero hoki e pēnei ana, ko te mata o te Atua ki runga ki a kōrua, i a kōrua ka whai i tēnei o ngā tūru rangatira o Tāmaki Makaurau. Ka mihi te ngākau ki a kōrua i ā kōrua kōrero i tēnei rā. Nō reira, i runga i te aroha nui ki a kōrua tahi, tēnā kōrua. Kia ora. Tēnā. Tēnā tātou. Nō reira, koutou i mātakitaki, i pai papori, i pukamata, i te aha atu rānei, i te aha atu rānei, ka mihi a Te Karere ki a koutou katoa, tēnā koutou noho ora mai i roto i ngā manaakitanga o te wā.